Mes osabali mogo torora kurwasi chinsemo chama chingumba nonse simole tokoroka diaspora amogo tonyora wetsera www.ndizitv.or.ke Utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imega Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge nigego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umupia yaunchuka nakoba ubunchorelia ububokororeka asumurubilyo bwesabaria y'ubunchorelia nigo tukwimanya amanke igoro cyugo cyakubunchorelia koremerelia nabuigo kumanya ebitango bidya biraroro boigo nigo tukwigira igoro yabaria bayikiranire neganka yabo yobokoro bunchorelia bwibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwesabari yo bunchorelia murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko ryalamisi enseye muninsu yamaragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano n'ibiri n'ikidegeke 15 chiamogaso imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atabo no moyombosa lakini mondo to basambiri nyasaye ari mutundika kuri cyambere yategere nae goru wali ente bana ndwari tuli kwemanya eri bana na nkugwena yani nali kogenda on off kero monto asense yiga tomanyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye muninsu yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano n'ibiri n'ikideke 15 chiamogaso Obachenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigererie omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende kurariri bwaga gatokuria na riratokonye igori toke tokurari wende gakitomenye buya kemocha buna botambe ngo bataringa eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu yamaragoba aiga Ndizi TV. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Buya mono omotegererie emambi ya bono, buya mono ase eng'encho ya obuya Nyasaye atokoreire obotuko obogima, naende mbuya mono ekiagera tata okorire amaya, naende mbuya mono ase eng'encho ya obogima oboiga oboya naende twairwe ekiagera ekere emambi yaikire atokonyoroka enyia gocha asore, ekiagera ekere emambi yaikire igekoreta amaya asore, ekiagera ekere emambi yaikire igekoreta oboya gocha asore. Igo goika tondoroka rituko riya goika nkoroka omoya naende kwabokire kora omoya, ekiagera rero tiringa muna igoro riarenge, na rero tirikoba muna igoro riarenge. Igo mbuya mono ase abaminto baria morigeretie abarigereria bari morigeretie ase TV yaito ya Ndizi TV, mbuya mono ase eng'encho Nyasaye bakonyete naende mokobeka TV iga ase eng'encho ya okonyora amasesenio abono mambia abokana Nyasaye. Mbuya mono ase eng'encho ya obuya bwaino, mbuya mono ase eng'encho ya TV iga Nyasaye atwancheire naende tokwane korwa ororo kobaikera, onye tari ogwanja korwa ororo kangati twabaikera, lakini Nyasaye otumire TV iga ya Ndizi TV erinde tonyare koba tokogoikera ase eng'encho ya okogosabera emambi ya bono. Oyo minto omorigereria gokoboka naye saberania TV yaito ya Ndizi TV n'abarai barororo ase eng'encho ko batwancheire na into togokwana ring'ana eri, ekiagera ekanisa nkonyare ore konyesabera naende kwabeka chibesa chia magacha ororo, na gaiga Nyasaye obekire profit ye iga ase eng'encho ya okogoikeri ring'ana eri gane message ya okogosabera bono mambi. Oyo minto tari raisi oranyora omonto okogosabera emambia, tari raisi oranyora omonto okoboka mambi na kogosabera, tari raisi oranyora omonto okogwechandera, tari raisi oranyore omonto ogochandekera abamu abo ng'akanga mbatoka bare buya. Lakini TV yaito ya Ndizi TV batwancheire tokwane n'abange kero kende babwate okobwako nga muno okora lakini mbarakora ntu twancheirwe ase eng'encho ya okoreta amasabaya ase more bono mambia, ase eng'encho ya okoreta ring'ana ase more bono mambia. Oyo minto nere omotebe Nyasaye mbuya mono ekiagera naende atwancheire naende atoigoreire tokwane naye bono mambiga wetera embeo wetera ase TV yaito ya Ndizi TV. Mbuya mono bono ngokoretera ande ring'ana nche erieta oyo tamanyeti gonkorokwa gose erieta gonkorokwa omorandi Vincent Nyang'au noyo korisinde nkanigoere itumbe igari bobasi karo gwachire itumbe abo basi aria nwokonyora Kisii County. Igo abaminto abasani abarigereria abanchwa banyasaye bana banyasaye bantu mumwanjete Nyasaye bantu bari n'amabera abantu kero kenda sokoraro gwechandira abande ing'akanga nabarabumba nyora abantu baria bakobogoreria abande mesigo abantu bari bande bagosaberania abande inche naye chingakie chiga nechie chikura nekero chingakie chiga chie chikura tigango kotogosaberania TV yaito ya Ndizi TV muna nagotebirie naende tigango tosabere ense yaito ya Kenya emambie yeiga ekiagera amaruchano na mange nabera abetokoreti bibe lakini nabokonyora kwabareirwe bibi oyo mino nabokonyora kwabareirwe mechano yo mino engakiende nabokonyora omonto aragose ocha gwakwe kiagera tikware ngororo ing'akiora akoro nyare kwebachaya ayaiga okwebacha gwokore bache nokomorangeri Nyasaye okwebacha gwokore bache nogoso ase Nyasaye wetera amanyi nga Yesu Kristo kotubire n'amanyi nga Yesu Kristo kogotara otubire n'amanyi nga Yesu Kristo andonsi asoko genda gokora emeroberi yawe otubire n'amanyi nga Yesu Kristo onye n'ekikura onye n'omorai gokora riko otubire n'amanyi nga Yesu Kristo nkikera abe tonyora keriotagete. Lakini amaliko akarego teba ase Nyasaye akarego kwana nga egentege tanga ni borugi oboruoti ligia oboruoti bwa Nyasaye kwanza ayande momenterwe
tari byonsi nasome ekero ng'enderete iga lakini ntagete ngotebi boronge iga ekero oramori Nyasaye ase obogima bwao amang'ana onsi iga agocha buya amang'ana aria otagete agocha emesa igoro amang'ana aria otagete tari nguru gwakora korende gwetigana gochia ase Nyasaye akwarora amabera agwakonya abanto baminto batarenge na kende yagera Nyasaye akoekeria otagete igo kongo chake mambi ya rero intagete nchake negetabu kia Matayo ndagete nchake negetabu kia Matayo 11:28 Matayo 11:28 ose 11:11 28 kebungo yo 28 egoteba ng'a 11 Matayo 11:28 egoteba iga inchwa sende inumwensi mwarosire n'emesigo emerito nabu mwabonekire n'ekigurube na inche nimbatimokia oyo ng'okwana amang'ana aya oyo ngieso ogokwana ogoteba ng'a inchwa sende bari mwensi ni inchwa sende bari mwensi mwabonekire n'emesigo nabo igo n'ekigurube na inche nimbatimokia emesigo emechando nere tobogoretie emesigo tobogoretie kero kende paka ogosinyukorara kero kende omonto akorang'arika akorara bwoye tiga agenda akomboe ase amenyo muna bono ng'inyo engaki eyemo nachiete gochiari bogere kero nachiete gochiari bogere nganyora omonto no araseseniri buya kabisa omwana achiete ng'umbu tumire chibesa chiagachire nkabuya bagachire ekoroba lakini egento kiogokumia nyomba eria mbari koyerara kero abana bari bachire koru ng'umbu kero agochigosoa ase enyomba eria muna akoewa endagera muna yabekwa emesa amaraba aria esani ime maraba aria endagera ime riri baraire botuko basokiwa ng'a nabo babwate chibesa nabo babwate ebinto ebinge kegima lakini egento gioka kebasinyete chinyomba nabo bagachete buya chigari nabo chire isika ng'a lakini nyomba monto taikoraro nyomba nabo erengia yakire rangi buya lakini monto taikoraro ororo noni inche kero nachiete ororo ngosoa ororo ngakumia ke enyomba eye teriengia ngasoa ororo ekero togosaba ororo togateba yaya tiga ngotwarangeire omonene torore ng'a omonene oria ogoteba ng'a inchwa sende bari mwensi mwarosire n'emeremo emerito natimokie tiga ngotorore omaene ekero twasoete ase omochi oria togasoa ase enyomba eria twarenga abarandi batatu twasoa ororo twasoa twaikaransa togakora amasabo togasoa kendagera ekoretwo into biri micheti koba ororo nabo igo Nyasaye agakonye omochi oria agwetereria eteria Yesu Kristo rero mbatoregete rero mbamanyete Nyasaye rero mbakorete omokia ase Nyasaye nabo igo mbamenyete omochi obo buya igo ng'eriogo rioka rirarete okobwania asore eriogo rioka rirarete ebinto bionchorerie n'abanto abange gose nase ange nanyare korwa oborori sande nare ororo nachiete gochia omochi ondaria mate ochiri onyego mate aria inyora ng'a abanto nabo bakorara buya lakini mambi baboka banyora manyi ngakire egesona round paka abantu bagokobekera ebitambaa geita basibete ng'a ekero ngokwana iga paka abanyene mbaigwete banto basibete kabisa ng'a bono namaiti agocha omochi oyo Nyasaye aonchore agakombe keri kia makweri abantu bakoganeiri okebeka gochia ensemo twarorire paka abantu omonto akorikera ng'oiru siku 3 korwararia ng'oairu amatuko 3 naraire pio box chama chagwa chao pio box embera ng'a chama chagwa chao na kikerigete lakini pio box nembera igo bono ng'a gotaka koirania amachibu gochiaria ase arikire gochi akoirani gochia embera ekinege kong lakini Nyasaye onchora namang'ana aria onya onchora na korwaria sare ngamabe egekombe keria ababisa bakobekeire
egekombe keria kwabekeiru giakorigereirie amakweri ari gwatebi ung'onyera aramisi nkogenda ore Nyasaye onchora rituko riria nase eng'encho Nyasaye aro omonene tari ase eng'encho njendo omonene tari ase eng'encho nyareba aro omonene nase eng'encho Nyasaye aro omonene naende nero bitongete bionsi ebikororekana nebitarikorrekana nero tongete ense paka abagopimera abande nero batongete lakini tigakobagechaye egento gioka twara Nyasaye ime yao otware esirae kogokonya kero bagokorora bamanya na ore na Nyasaye ime yao Matayo egoteba ng'a inchu asende bari mwensi mwarosire nemesigo emerito nemereme emerito Matayo 11:28 Matayo 11 oisiri Matayo kebungo kia 11 oisiri na nano keng'ese kiaya nuokonyora egoteba ng'a inchu asende bari mwensi mwarosire nemesigo emerito temine tinga ebono numaete gukwana buya egere Nyasaye ateba ng'a bari batari gukwana buya tigababeka noni nje ngotanta nande temine tinga nga bari bagotutura Nyasaye tagobatumia Nyasaye agatumia kapaka musogo tutura konya musochiro paka akomokani Nyasaye ng'a konyara gukwana buya lakini Nyasaye akamotenga abu nokobera paka nkubekere paka omonto bwokoboko bono Nyasaye nabakonya neba tuli gukwana neba kwarwarire neba kore getanda tuli gukwana pi Nyasaye nabakokonya kurwabo nakumetiri tukerimo ng'andware tende getanda lakini abantu nabako nakong'akere siminga gaki omosomba atorwarete gaki omosomba nde bobe paka omonto acha atagete mosabere ndwarete yani nainche nindwarete lakini atagete mosabere lakini nkamanya nogwanja kwa Nyasaye chebono nare kobate nindwarete chebono nare korambura koboko nabasabera jena monto akong'akere simi namatebi yabwa asore tiga tosabe ase eng'encho Nyasaye agokora Nyasaye otebire inchu asende neba na abana obwate kero kende batari kuigwera neba abana bao bachire bogeka paka kwarorire paka abantu batebire omochi otantanire otantanire lakini egente kemongeriga Nyasaye takogotiga ekero kwachira asare tari ekero omoroche monto onde naigwete omonto ondo okorandia ogotebia abantu bande ng'a bono Yesu nakorete ebe biansi ase omosaraba bono hakuna haja ya okwangama hakuna rende ng'aki orakora onyore bono oraigu chibesa ngorie guchire gose nsa bosongo nsa onye tochieti ororo nochinyore yani ng'omanyete ng'a ngorie guchire bono aye oganyete ng'a chibesa nchiachete chiabataka chiachete chiabagoraka oganyerete getanda ganyera getanda chiche ganyera ororo chiche rende chegento nagotebia ekenene neke nomaete Yesu nakwete ase omosaraba lakini imokia makora ao yokomorangeria erinde obogima bwao bono otagete goteba ng'a abonsi twari gosaba abande barogia abande barikeire ng'a takora siku tatu igokagete ng'a tamumaeti Nyasaye mbamaete Nyasaye naro lakini konyembara imokie getambo kero yokomorangeria Nyasaye igo egento nagotebia ekenene okomorangeria Nyasaye neba abana mbari gokoigwera nokomorangeria Nyasaye abanto babono nimaete ng'a babeire abakong'u ase egetabu gia Timotheo ekare gototebi ng'a egetabu gia Timotheo egetabu gia Timotheo naba bwango bone iwaise gocha komisi egetabu gia Timotheo ya kabere Timotheo ya kabere isato ekare goteba ng'a gakimanya egoteba ring'ana rinene ng'a buna abanto barabe ase amatuko omoerio egoteba ng'a gakimanya ring'ana eri ing'a ase amatuko omoerio inachibe chingaki chiobokong'u naki abanto inababe bakweancha barabwo abanyene tindi kogenda gochinse abantu babono babeire beanchete abanyene bantu babono neba mumenyete nere
nebo mumenyete ensemo nere narora nga turi konyara narora ochandegete nabanga nabwate chibesa nabagotiga pakariri omwana waseriri amonyora baumera no motebi nga naseriwa pakanko yaye amutengana anyora na seri ukuru esukuru mwaumera na para naboko motigaria lakini magoroba otereke chipia na basacha bandi mokonywa gotigete oyo mino more komo gachandegete nore ne chisiringi komitoko mwa na ndege ntokyo gokumi kwa manya komonyora kwa motenge ntokyo gakerabe amotenge onye gotagete ngokonya togende pa mabwe buibere ne batari konywa ibere lakini bona kwa mata ibere omuntu mutaka abantu bari bakonywa maruta ari senge jo wanja kwawe sa uri obotaka mbabwata abasani bakumirana na baragwo lika bako bakonya ekibesa bachiko gore bitumaka omatabi ora so mabunga ibere so mabu pimerwe kerasi bono esenge njo muntu no mutaka na ndai wetenda neganeti na njira te yara anyore ochigwa kesa bota barinde lionsi ko senge ntegede kiane ni nganga tari konga ogendo chikonywa ibere bona era okomogorera era koimoki gojika ayoko enda buo waso egari mekwa enda buo koroge to yonde kaimokiri gojika yani obekere to monto borwa ya tabuate na isitose mwaba bara ile njara mbako nyara yono komobokori lakini bona ayekwa baba iro borwa ire boria bamoimokiri gojika bono obatiririe sukari yatira ogoso no mongino sukari yatira asenge njo yake asenge njo yao ayo monyana ayakwera ne gari megwa chikori na wao buya kogoika gabu kwagora kanyama bwagora obonyanya noroche kwagora ebinte bya kwabeke gari maege boot arafu rende kwagenda kamwa chikoria abu asogore to motaka badara yoko moe ndagera ari kwa mwachi arare tigankwa nega akwa mwachi arare lakini ayebono kwagora ebija gwachiko bao igokagete ngabao barabwo bondo botibo gonjorani bantu mbalengo bwati ngorora bantu mbalenga balenga abanda bantu mbalenga balenga kitajiri lakini rero babwate abana basareku babwate abana abaibi babwate abantu abataka babwate abana bangire ngento baoniri tayare pake niberi abo babwate yani batigaire bosa ase ngencho kware gosekera bari batare kwenyara koranje onyenyasaho koire libagaligiya tigakoba gweanjete kwa abande chiarare kwari endagera ayekuanga ine ringango sibole lakini barabu kwa babichie tororo ko bubwate chibesa wacha kwa ba umore nyombone ngaki yechikura neba ne chikura ko bole tigago ando siarira banta marubanyu babenjagara marugujika liko ko moebesa ndagore sabun ande bono no rimbuya noro tamwete mbuya noro tamwete ko korege ntokerie keregia omonta go chakorora mambi tari okobe osenyentera abantu chiarare gachichore besani obae bari bakogenda babenjagare chiarare gojika chibaite naro abantu bakonywa maru akobayo ko buru endagera bakwa naro abantu bakonywa maru bono iga umwako oyo iga muno chagete twatinde kira abantu babere banywe tamaru babere ko sabatatu banywe tamaru bagakwa igo ntuko te banywe tamaru bagakwa igo egente kenene kakirigereria obogima bwoyo mino sabero yo mina maya naye nalio ranyora maya gochibosio ekiagera bibilia batanga kerio monda osimegana kyakogesa sabero yo mina maya naye nyora maya gochibosio tindi kogenda mange tigandigera abo erieta riane ngoro kwa Vincent Nyangauna nagatebia ngotoke kanisa ya Matongo Zion abwese omoneno ito morandi ito akoro kwanga Bishop Albert Mosiria Albert Ondieki Mosiria igo kogo ja itumbaria oturumbuka kaiga no konyora namba yane ere 07 01 740 218 tigato sabe baba nashukuru nasema ni asante wewe ni Bwana Jehova unastahili kwa bodewa ayenya sawa maneno one mambi ya lero
kora nja abana bae kero bagosoka Nyasaye kabamona barabwo tata tobatigo mone none ekiagera ore Nyasaye tata kora nja mone none obabwato okoboko kora nja tata rorekerero keri bakorera kora nja rora Nyasaye baigure ringane ribanjire gonjoreri obogima bwabo tata tigabo bobo ibamanye ngane ringana riri arande tigukoru Ndizi TV tata kora nja serikali cheito serikali yaito mono Nyasaye engakie ngobori bare chikura Nyasaye engakie arera bara ngobori bare chikura bana baito ngobori bare chikura abairi baito ngobori bare chikura nabantu ao kora njo moneno no tokonye ekiagera moneno ne chikure kero chigwakwa igo chigo anda cheitera manyinga y'abantu batari na kemocho kende Nyasaye na sengenjo tuangainere iri Nyasaye na sengenjo moneno ne tuangainere iri moneno ne nase ngencho bari baito Nyasaye bakorire bibe nase ngencho twakorire bibe Nyasaye ase ngencho Kenya yaito twakorire bibe nakiyakora manyinga go iteko mone none ekiagera go tokori obori mo Nyasaye na tuzogo ikerania mone none go tokori chigira Nyasaye twacha twakorangeriamo twatebaninga tokoreiga korende ntoko kora tuonjokera kati ntumanya bantu tata kora njo tuabera mone none tata tuabera manyinga taiteka Nyasaye keri twagosabire muna Nyasaye mone none tata igo maite ngai Nyasaye korichira chiekeno taikoira na maega tata ne abandi ndelionsi twagosabire Nyasaye na ribali ndelionsi twasangerekane twakoboriro Nyasaye ni maite ngai ri tukorire kwarigete Nyasi nande guikori ikirani intu mwanya bantu Nyasaye torangusana na goitana lakini ayo tigarite kwa Nyasaye tata nako bakire nako imokere Nyasaye tata ra tokori oborimo Nyasaye twatebanga ense yaito ya Kenya obo maene na bubura abenkuba yaito abwase tokori oborimo twebanga ngotera tole ngobo maene na bubura abenkuba yaito tata twatigara gosali nande twate obo maene na bubura abenkuba yaito goika Nyasaye amma baito obo ngainereri bwaito bwagendere goto sinderera gochaso gosira koranje Nyasaye kabamona into koranje mone none Nyasaye tata tweteria gakombe kekio goitera manyingare tweteria gakombe kio bori mare Nyasaye tata tweteria mone none amabetu akore tuabere Nyasaye abera serikali yaitengi Nyasaye abera bonsi abakori obora Nyasaye tata koranje mone none abantu beri tanga nitikabe bari bakori obosi bwa Nyasaye omone none na amanyira abande batigira Nyasaye bachire kori Nyasaye chingao tata bachire kori Nyasaye chitago kuana bachire kori Nyasaye chitago kuana mone none koranje bari bakorigiria Nyasaye ore moyo ai Nyasaye gokuana nganteme nimba igorere merango nejidirisa birimo tana korora tata omorayi ori otigaire gocha kori obosi bwao ochire kokotema Nyasaye erindo mo igorere merango tata negene ngari tukeri monkwankwanirete botuko bo mone mambia yamo inga Nyasaye ori orari yobogambi gwetera soko bakokwao na bakonyora tata koranje aye Nyasaye gokwana tata tigetigare ngabari baho kori Nyasaye nabara nyoro boruoti bwao nabara nyore kali bako gani Nyasaye kiaro kota litanga ntoliyo boruoti bwao yande tomentero omone none aye Nyasaye mambi ya rero kutoko jake sabari kwa Nyasaye toko jaka toko umerana ko Nyasaye toko genda ndonsi emekutano ko toko genda ndonsi kokora chigasi aho chigasi chiama ko Nyasaye tata tuatebiro tweterie ebiruanire bibale otweteri chisera chimbale bande toko korere chigasi emeyoe nechi emioro Nyasaye otweterie obo bale otweterie okoitera manyingale tata nako bakire nako imokere na amanyire ngai Nyasaye orakora maya tigo bakwimokereriwe aserie taria Yesu Kristo na asali na kwegena amen bategera baito ba Ndizi TV tiga Nyasaye baseni kabisa na banjire no bwanja niyo bonene kabisa Nyasaye banseneri Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu lingekuwa jambo dogo ila mwanadamu analoliweza usingekuja Yesu
kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Wengi wanaozungumzia umuhimu wa kuja kwake Yesu, aliacha kiti cha enzi aje kunitafuta. Sikuwa na matumaini, ulikuwa kama muujiza. Asante Yesu, unikomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Alipofika hapa duniani, akaanza kuyatenda makuu, ila wakazi wa dunia hawakumtambua. Wengi wakamchukia sana, amekuja kwa mamlaka gani? Kumbe ni mwana wa Mungu, mwokozi wetu. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Nini kinachokukatisha tamaa, ikiwepo jina la Yesu lenye uwezo mkubwa wa kukushindia? Yeye ni Alfa na Omega, asiyetikiswa na chochote. Mwamini Yesu atakushindia. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Lingekuwa jambo dogo mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county isano na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi Umanjo muri ya ndonse soberete nandene di mambenge tokonyana na ase studio somoro bwensa keri tugoneri ya chumaine chitariki 15 motinyo gatatu mwaka w'ibibene 2022 kardo kwale na somoro bwensa kyo cha kama na intukuruboni gachinsizo chabono mambinyana na mangitu akoreni tugo ya chumaine no nyobogi mabwa kongira maguta na mentete no nyebintu bigo konga sinzitu ya Kenya ntogotenera ntokgendera kina beko gendero lakini ritora teme kwetoma na kubosuguma nikobona kwiri na iriri bagalia ukwalgane sikwa bokire obe 90 kurboni ga kuika chinse sato chiabona maminyona litugula chimaina na mangdo chitwa kwalene ni tubwata magase ndubwata mangana maya una korekante kuruli tukolegoro boy gonto bwata magani ase studio kodo chitwa kwanda mangana afya mangana yoba chendu bwito lituko lya chimaina go kabamo 90 kurboni ga komari ni litariane Brighton Makori pia mono mwanchi muligeria na inchi litaria nensara nyarangi Ontita ekero bona to kuaregania asema mbea bono litukuneria 15 gose chitariki 15 uthino yo gatatu mwaka wa 2022 eline litukuria kabere ekera abaroki bo bakirasi 12 bagendere tamatemo abo ekero korwa litukuri igora matemo yo achagete tukarora ebinto ao gose ebikoro ao ebyanya twabiko genderera chingaki amatemo yo agenderete kurinde ande ne litukuria bene tukwira chingaki cheito kubasabira abaroki bo baito bakirasi 12 Kenya ngima anene mona sorogongorwa gusi kisi amona nyamira abaibuli asemore sabira abana baino egere banyare ko bakoinyora keri banyare ko bagosoma egere ko bakwiraneria machibu abo abe amachibu arache ko bakonya subugima bwabo asengenche kinege tambo kero kiengencho asamagima abo igo bano twabasabira maya nandi twabaganiri amaya abaroki wabonsi koro twatiganeteri tukuri goro mwancho murigeria no kwegena waitonga nande kwabokire bya emambe yeri tukuri Jumaine amange twakwareganire kuruga gase studio egere tochigo kumanya asenjera yo bwengetu abwekero ndengeta magazeti yeri tukuri rero mangana mayana arorore kero yaragire nsemo yabono mambia ensemo ni nusu yabono mambia ntubwato magani ase studio kero tukurigiria mangana yo bachenu afya yabana bake igoto baise gusukana mangara somorobelyo na mangara se lineup tukwareganiti asenjera ya bene bono iga mnyoko gali asensemo ya Facebook Ndizi TV News abuno togotoka Ndizi TV News asensemo ya YouTube abuna otole tuichire yani tumejaja na bako gendagalia subscribe egere onyare koba ase libwa lya Ndizi TV News message yao na bako yetoma gwetera se namba yesimi eyera se TV yao namba yeyo na bako like message yao gwetera sensemo ya WhatsApp ase bali mobwata chi smartphone Mbia mono asibali moko gendera kubulia nga itole bono Ndizi TV nga itogotoka no tulega asamagacho a New Brighton apartment ebale nene ya Kisi Kisumu abuna otogotoka totalere egere tusangamo ntoli wanchireria ntoli gochora bageni bonsi nigo tubanchite amashabiki itokoro chinsemo cha diaspora timapana kosa bakorwa na Kennedy Gisemba bwakire bya abanimete inubono mbutuko twabariganirie ekero toguchaka omorobeli bweli tukoria rero igona mangara se omorobelio
tigatwire chingakie chiga gukwaregania nekero guchaka emerobere yao yakera rituko bano mwanju muri onda sobere tigatwaire ribaria bano gukwaregania kuruboni gonyara kuba muraindi tosuke kyaro isikusuka nigoreterwa manginyora no yore maega sensemeri studio John Kebati yo korora na chibiche jawe ikera senjera edendonge na mariu yawe ikera senjera edendonge gyo nigotoe batatu karodore baberega igana John Kebati no ale maega yo nere producer yito nere etoko kirambe mona singenja ko leta chibiche jawe ikera senjera enkiyamano kwendra gutubwatia na sensemeri mitandao inyorana ngote itore botambe ne karwa mukiruja sekebao kyao togunyara kubugori TV ya yenene igoni gogoso sensemeri mitandao Facebook watonyora Ndizi TV News wega sensemeri ya YouTube watonyora Ndizi TV News wega nabo to tweet @Ndizi TV News karangari kyao ni gotukere ntikiretaga kwetira sinamba yera seskini yorabu na bogo tutebinga kimbana kiwenda takuishiria maya bari kwenda takwaniria maya karba ndret karo usiri abere day 2 usiri tukuria kabira samatemu abo amanene nonye bobe bwabe tori tukuri gore abantu bajage tuku impersonate gwekora na bwa wanafunzi lakini mbawa tetu na ndeli chiko kwari koti lituko lale kona mange to akwale ni kurwa somoro berbu Ensakia lituko lya chumaine gato kuboli nyara ko bamo na intwe ko komel tuturarana barai bari banyari go soamo na intwe basoire asenseme Ensakia nara kurukuna Safrin Zabina abatano alime yumurobeli koruchinsemo chiri cha ngoni imungoni gotoka sebunga yak tutuma sahaba godi neli yeli go mahabatano alime yumurobeli Saki magara korwa pusia Uganda na onde ime yumurobelio no murgyoye wirita awatabuna osoire ime yumurobelio Ponvas Agostino awatana korwa county ya Magenche hera korwa Magenche ne county hera awatana korwa county ya Magenche mpaka Kenyoro kyanyageke nonde ime na umurgione cheni murugi tatu mwabo Agostino Nyaruli mamu mwacho Steven Agostino mumuru mwabo Steven Nyaruli amona Jeremia Nyaruli aho tena James Bundi amenya Petrus Kiyondi Gesale banyare bakoboka na goswa ime yumurubulyo bwa Ensaki atari kweba Chon Jenimo Moleka amo na Glace Umbati abuna bahote ntigaboke baso ime yumurubulyo bwa Ensaki matuki ondie kikurwa bo machoge bura bu constituency itongo bogisangio ahoteana no abuno osobo na ndahoteana osoide mihimurubulyo bwa Ensakia ahoteana no tole komo mpaka engoli amona Moses Ayera Omiti Chankanya Mildred Mokeira Damaris Kirubuki ngoina Isaka Ngiro Awiro Wilfred amo na bande mono ahoteana tigababoke baso ime yumurubulyo hatari kumweba omwana entakana pension Makori kuruchinse mecho chia ambo machoge burabu ahoteana baso ime yumurubulyo baka engoli Simeoni atuti nero so ime yumurubulyo bwa Ensakia nara kuna maneno mora nera odena taratu kumaiga no ali ime yumurubulyo bwa Ensakia mbebono asibali banyare bagatena no bale ime yumurubulyo na bali bataratuma nende to kubakira mbebono na ntuma tumakomanya kai murigire tikuru usinga imoto bwate tikuru na egendera gutuma comment yao tonyare ko yasomaga igase studio asengencheri neri bagali yao tukomanya ngambara ibali barasomurubulyo andonsia sokurigirire korwebe magenche matabo gendera gutulikira ebe mbonchali ebe nkaimbo getutu gendera kulika matulio ndie kia goteba niga kurigirire korwa chisemo cha Doha Qatar agoteba murubulyo bwensa ketiko pamoja hadi mwisho Divina Mura niga kurigirire korwa chisemo cha Nyamarambe agoteba gaki sabira abana baito anene mono korwa ase skuru ya bamura ya Kisi school ekero mwana no korwa Colin Sobara agendera tugoikaranza samatemu ayo na abanyera samasabo amana baroki wabonsi bagenda tugoikaranza samatemu kenyingima. Asante sana Samson Oroswa korwa chisemo cha Ogembo Mangere agoteba ashaingia ndani no arumurubulyo bwensa kiaganyereta magazeti yeli tukolia lero goko ya literature asentira yobo ikiranu biamono sana mwalimu Francis Choti korwa chinsemo cy'umulinga muga lya sengera ewodi ya sengera basoti agoteba nere osoire ime bangi bagenda tukulikaga ga Evelyn Ontita korwa chinsemo cha Mountain View imiomo chio Nairobi agoteba aboroki wabonsi na baganiri amaya. Asante sana Chris Oyunge Chris Orina korwa chinsemo cha Kitengela na otole no mosubati korwa Esther Ongwae. Ndizi TV ni kiboko yao kulindega kina intwe tutaite frequency aiga Nairobi
mbia mono sana aso kugendera kurigereria wethira sensemo ya Facebook togoteba ngambia mono kigima igona bange bagendera tukulika bono mambia nae tutigwa magega rika ototenga yobwatete Ndizi TV korwa mbuyo igwete togokwana chibicha mbiyoro chichigochirita senchirenga buneyo egere tumanya ko begentekemo igo divino nkionere na kurigere koro chinsemo cha New Jersey kale bunyabuto no arega bu Texas mbia mono sana amona mashabiki onsi timu diaspora togoteba ngambia mono sana soko gendera kurigereria Ndizi TV. No mongina saro mokira agotano ale sinsema jichama iko agotani gatubwati tubia kabisa na sense meri mitanda agotano ale ipekuruji sebo jicha Phonex Unita nere no agoteba ale me yumrobili agotano bia kabisa no muga Jackson Makori osinde nera agotano emambia ni gakora chako no murobulu Ensakia kalotwa koruma uchikwenda sekeba okya keri tukumpia mono mashabiki tonse alimo endete guturigeria na gutubwatia na kubati mirobili ya Ndizi TV tokwakirambia mono genda bwatia kenda ko bwati mirobeli ne comment ya onto nyikaneti gwetera sena mbira seskin ya utambe toko tini na mbeyo era seskin ya ura ne sense media WhatsApp kyaro metense squeeze ya sukire uja sense media mitandao iwe na mbeyo na bana ndoko toma uchumbe gwetera sense media WhatsApp kya tonyonyora senjira yubo kirantu turenda wikase studio osenara bu ura kwa na esponya mete nere nagenda tukuligereria morobeli bwensa mbia mono sana tigatura agenda asensemo ye studio karoto kuirana ntoike asa magazeti elitukulia lero na manga karororo kirona ligereri gamangana siasa na ichiro kulinde kuirana tuligocha tosuka oyo no morobeli Ensakia ime ya Ndizi TV. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing guseko bekeme fridge ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chiboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanyetundu bwatu muchando bunuyo enya gitari ya KCI Hospital nige kurupo karali bwensi bukuru waria maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kana na barubu gutwara kimashini chekerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo mono ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo
babwate asa barwiri bakobera na kurwarigwa na boigo bari bakurwarigwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bare medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato. Kisi Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Mbemano manju muri karandere ko tubwati hanena somoro bere obwensa kyabona mambe to wakirambe yabone karo gende to kabamona intwe byamano metsara mbale bale bakore tega bakore gasi kibako butuko na horo bairanire ende to ko bakirambe yamona karo murali girelia kensa kimma korara mama kuyari nero go chime tembare bako bana itsu na baro muntur ko beba no meten seterenga na inisa adosia soberete chinsa chiri ayole na jibondo kwa ne somoro bere bwensa kyara sinsito ya Kenya onoro muro bere bwensa kena ni poni Ensakia tagiro jiko tongi lakini ando sia soberete go tuakwale ni nyaro ko bamo na inte go ika amwe mona abarendi bali bakulenda butuko amo nabanyagitari nabo konyora bali chi shift cha butuko yotoko batainga kararigiriria kama makwanda kurara sinje mbabwato bwene bukurara mbali ngimira mu butuko Eric Basweti mumiki agoteana county me in Kisumu city tunde mbia manoni gombali ri gwetera sense meri mitanda kolende ga kina intu tagete sigino iya ino yarke wikaga ge karuto karanstero na rito kuriye bia twensi ne family yane oine Eric Basweti mumiki korujise majidi cha Kisumu isaka bwosinde korwa magombo ni kondani n'abantu baye Meridia agoteana alime yumroberio agoteana Fred Musioma Stockman na muobande family no balime ye Ensakia teto kuira bono wikasa magaseti ikarondera tonya gutumia kerengeri kyao wetrase namba eyera skini ya igorabo nje nigombate gaseti ya The Standard na nje nigombate gazeti ya The Daily Nation ase gaseti ya The Standard lingana lere goseringana limwamu ase gaseti ni goba bagote abuna ensemeri ya simio ni goba kongunande bwato kro osomo chando ime ya simio kolengana numuri gaseti ni gateana na Karonso Musyoka ni ganyana ga gosoka na gote tarasoka kurasa mu bugo siniganya ga konandika ga kuralia kuna ekrobanya ate bago sign agreement iri gosoko bwatana ebinto mbire batarigerete buya gosembire batasomete buya mbanyo tenga kigisaine gosoma na kumanya nkikiarenge asa agreement iri banyate bago sign iri tukolia Jumamosi asate beruna nigo yagererete bwe gosainiwa asate beruna bono nande nitakiri kurarigereriwa muri kibugaseti na chorete ebicha buya ya Raila Odinga amo na Karonso Musyoka amo na Nick Salad mata karua amo na Cyrus Chirongo ekragate abuna ababwatanya bonsi bali bara somo bwaoka mbanyo teribaga liyo kurigireria egari agreement ye tarasainiwa mangana ino bokanyora sebeja gatano nomo omanyenga kikaronso anda jagiriko yakwana abunyorebuna muraibu kyamagia udimrera Odinga ni gakaras kinsi chiri chamaiko ekarachiri asetaro yaye ya matuko atano kulinde Karonso yarokana nande na abwate birengera ligete asense medio ya simio raumoja bo gasebeji yentangani nigo muri kyaligete na ki umuraibu kyamagia uda William Samuel Ruto bago chikwalga ni mokutano monene litukolia rero oyo gochikomochora nere kwirurukia bendere ye kiamekyo asukurikiro kyo president bo omwako yoge kerto kwanda soba joli boigo murikina murekerete ng'akia magori ye petrol gosama magori ya magutanya riteka okina lituko ligoro magori na kinete kirebuna obogimanane kuchiboro kongamono ekero ebintu nande bikagiru chikomenta magori ekera maguta mentire amagori nande ebintu nigo bikomenta maguta mente sabuni ya menta ebintu ebinge bya menta boigo
ase peji yintangani eri morekrete narari ale ase gaseti ini go bono amatemo agenderete korende nigo intake gose okoirwa ko school bono gochikoba barakabere ekera abana bakora amatemo igo mwaka bajirubere ne 2023 nigo bono chintake chigochikoba ibere ase school awa sense yeito ya Kenya nande boigo murikina murikirete igoronga kichinkwana cyanyari chikogenderera okwana gati yense ya Russia mona Ukraine kurengana no gusaga ni bodi bogendere toro kurende nigo murikia tete buna Ukraine bado esegine roro guseke mina no kagendere kwende kiwasense meyo asirere uchumi yense igo sarika hina harara asega seti ya testandali igo bono nigo tujikuigore page ya sepe chiturigire narali ale mono ime yega seti yo Karoto gocha se gazeti ya The Daily Nation epeji entangani kigima engana irobolito ni goro yeli tukoli nene lio makonyi bomurai bwense William Ruto wasase umunubu Kenya molero molikina babegete byanga Ruto's big day ayemagega gosemagega yamatukabere komosomera na komukwanira mangana makongo morai bwense President Uhuru Kenyatta abwase omokonyo ye anyara ko baga komoteyo nyare ko moretera mangana mange oso moretereire amangana manga sengenchi ugwa kaisiko ababwatani baye kurwase chikamiti au bono magega yo konyora gosene chinsanke go chietire magega yo konyora chi defector gosibali banganyire kurwase byama byabo anina manekia magya Jubilee na goswa sekia makia UDA kurwase nsemo ya Embu nensemo ya Meru bono litukulia lero ne litukulia ye Ruto ekero akwenda asegeti ya Kasarani Stadium abwase agucha koraliwa bene buna oyo gocha kubogolia ibandera yobomo bwa Kenya kwanza ase obocholi boli bosio inyoranga na nyartko baga gwetiwa eyemaseyemo nakawe ticket ya UDA gocha gutenera obomo bwa Kenya kwanza buna omurwaniryo monene bwoborai bwense litkolia lero gwetania ba delegate chiribwinye nigo bagucha komo okoboko bene William Ruto gochakora obomo bwa Kenya kwanza elio bachikororana amo nomurai wiki magya ODM oyuboigo onyara ko bagako gwokoboke yemase mo gochakora obomo bwa Azimio la Umoja aselitukolia Jumamosi mangana yo igoro buna litukolia Ruto lireri tambe lireri nene litukolia lero aboko yasoma ase page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation olenga inki kegocha okoreka lero asensemo ya Kasarani lakini kirengani gokere ocha koereriwa bene gosegoche gosirwa bene na kotangaswa gosekorariwa buna bono nero gocha kubugulia ebandera ya bomo gose obomo bwa Kenya kwanza alliance igo ejunerengana eirobolita sepeji ntangani kulinda sepeji yo entangani engana ya Jubilee ose U-turn ya Jubilee Raila Odinga igoro yokolia omokonyi bomurayoye anene mona matuka magatwanyare ko batokoranga Mount Kenya gosekia magia Jubilee nigo kiganetie kewe obo deputy tukaroranga abantu konye babekirwe nsemo mpita Kenneth oyo kalengo mu ujumbe wensemo ya Gatanga omo waziri bwobolemi Peter Munya ama no musbat Martha Karua abuna babegitwe nsemo ngakero kendo yo mo bogwika abe omokonyi oye Odinga kolende kolengana no mo nyakerogo bwekiama ya Jubilee David Murathe nigatebire ntubono Jubilee talirasi matoe we obo deputy onye Kalonzo onye kerene rasmanga Kalonzo ewobo deputy well and good asengenje ntubune kiama ya Jubilee talirasi matoe ewobo deputy eganga itene na gusekerenga no guchakoegwa share ase serikali ya Azimio la Umoja wono pressure elikonyerororonga wike deputy erua sensemo ya Mount Kenya goserua sensemo ya kiama ya Jubilee bamanya ku support Odinga kolengana na Murathe otabirenga yaya ondebwense na bakobe deputy kolende ntubune kiama ya Jubilee ni gotorigeti gocha konyora egetari ase serikali ya Azimio la Umoja amangano yo nora se page 12 ne page ya 13 ase gazeti ya The Daily Nation yogorekana na Kalonzo na bara yo deputy anto kumanyara kinirende Murathe watebirenga isoko banga Kalonzo naye we ntunto bwati bobe maite ntuaranga abantu bakusiba ko veteriringa ya lazima deputy erugorwa sekia ya Jubilee go sensema ya Mount Kenya
ayuna ya siasa tigatukanye torore na kikiara karonsone na ndete kwegerera ega tuguska bosigo ikase beji ya kana ya testanda niko bono musajo yo manya ga kobe kubiara anekrale go ikaransiro monto ndamatem kolengana no mo speedy go se debut county commissioner bwense melia pusia Mr. Kipjumba ni gata ya no musajo hinya ga kobe kubiara ideta amanya kande na choji barasa makoa ni ganya tika ikaransa samatemu ayu anekrale go ikaransira usada to kwara tato mwabo amatem egendo go ichani mano uske ko singelina umuga ko hiru ikaransirwa amatemu yawo kuburi kero kyo bwe MCA asensemo eyo asikure chigo chugwa kwa amotienyi onane onaki kayabolina igobona rego kora amatemu ya akras nane anda majukonyo certificate chinde ikiara kuruboni ngamba ko motinyu na nabutugari timitienye meke twanda so chore bonne kuringana muri kwigasira dana uyu karansire twakoro kuna chose basonga maoka ni galinge private candidate yore gukora amatemu kurinde mu muro ya gatama kumu karansira musaju yore ukuruba chinso enseme ya mate ni gobona bwate ibirengera byuji kurye kirukyo bwe musie asenseme yo kurinde bono korane endekinigo yikromo elio maiga yo mumuro ekobwatu yote mete kumwikaransira ase amatemu kunini kurege tindi kyarurwe oji ase bali bonsi bakage batake bagochi bose bali batake guturbani amatemu anne kwikaransira abantu bakora amatemu rikali yabo igobono igobali babwate turi turegoro na se county ya Kisii yoro muntu yo mone nabwate tu odagete ko impersonate kwikaransira ndamatemu goni gochi kwiwe koti ase litko rialero oigenga ne inero ne irubolito igoro yobwibi bwa matemwa sibono omwalimu monene gosomo principal anyaratuka baga kubekwa biara amo na bali bakulinda matemo gose supervisor amo ne chin vigilator bane amane supervisor no mwalimu monene asensema ya Isiolo magega yo gutuka ngango karabali ngo bwibi bwa matemwa asa matemwa yo achagete igoro yo ne mwalimu monene onyaratuka baga kubwa toli tangani kigima ekera matemwa achageta sensemo ye sense ya Kenya kolengana no mo county commissioner bwensemo ya Isiolo Geoffrey Omondi nigatebetenga niko banyorata chisimi inye echichiabwate ama bolyo na machibu ye molyo onyaratuka bakogo koleka litkuli igoro ande chisimi echi niko chiaga chire asensemo ye cho gose nyumba yo bachenu ase skuru ya sekondari ya Kina ekiye kairera bono ababisaba abanyanyimbo ababisaba obulendi bakanyarwa bakobeka omwalimu yo omonene amone supervisor no bayigo chini vigilator inye bakobabeka biara singincho kuno kugenda mamincha yeli chiko weterase wizara yechisemi eyo moske professor George Magoha anyarega koralia kerali tuko no nyakonya matemu atarachaka obeira somo stali obosi onyarega kobaka gosoa ase amangana mayase tinyomba chuburalia igoro yogo kana na kobeka imerobelyo benenga montonde bwensi tatema gokora imocholinde lyonsi chingaki cha matemwa nyoranga ense ya Kenya abana bonsi baikaransita sa matemwa ya manene nigo bale chiribu chimeisano na isato 30 noyomo na 15 ekero bono monto mogotukigima abwate miake 50 nebere nene oyo genderete goikaransa amatemwaye asechera ya Naivasha maximum prison abwasenera genderete gokora amatemwaye amanene igo bono kolengana ne wizara yechisemi nigo yatebirenga emerobirie mekongu osebisusuro ne bitambukire ebikongu nigo bigendete gochekoena kiwa ase amatemwaye iga ngakende nkeyo bagochiwanjira nyoro litkuligoro mtu Brighton mwaziri bwechisemi nanyartuko baga kwenekia na bana babere mbato gitene chisimi asensemo ya Nairobi kurinde mbanjire tukogandira na matemwa yo akaruyo kurege tindi boigo inga obibwa matemu botigwe anene mano gochiase aborokia igobana karole litskolia kabere no intu otokuro basemia ngabwati amachiko ali abekirene wizara yechisemi eli gukinia ebirengo byo gukora matemu asenseito ya Kenya na gukora matemu asenchira y'ubororo Professor George Magwana nanya takawate abuna umonto nigo bwere no bongo obuya kabisa nyasa kweto bongo burubuya yotiye gutumia akarota yana tiga kwanjire ya idiot nyarege go chaso bongo bwawe ime ikyara no bwire no bongo bura kora matemu ayubiye kana rute kurege tinna gote abuna
abantu nabagochikubwatwa nani bagochikwereru getambugere getindikeri chike karoranya rugokora mamocho yogotaka kwibera amatemwa yogendeta se ekredituko lyakabera se ditukolera kuru Ensaki ne tutugosabira abana kwa bonse bali baenda tokora amatemwa maya nonde takongaine kyaka kunginde na nebora nyore asemeri yeli chiko Oigo omolikio botambe ase wizara yechisemi Dr. Julius Joan nere na tebetenga oburendi mbo enekiri ase chikaunti chiri abantu kanye babwato obwo bachikaunti buna Baringo West Pokot chikaunti Chelgeyo Marakwet na tebetenga bobisebo banyanyimbo no bararoro iga abantu mbatwara bwoba ase ngencha bana weka bakora matemwa abo kindi giteyo nanda maene kurulitskuri igoro ntora ukende kurwa ase chikaunti icho abaibuli na Bakenya bonse babwato obwo basengencho yebirengo byoburendi ase chikaunti chiri amangana alia irubo ritase gazeti ya standard ni gara se beja gatano no masebono karonso agate abuna gosanya rega kuru amangana alia lenga se details of us mio deal agenda ta kuru amangana alia lenga se ubwata na kulibanya pakubwata na kulika insebuna basoira so mo wa okwa Kenya bwa asmio ro moja kulengana karonso ni gate abuna agreement gosogo saini ni gokwa iretiwe na byama mbenya the big five uchinza chisaini rikurigeria ningi kyalenge ase agreement yeli boigo nigo bono inigitara amanyikana byego sabo mombwenzi obo mo bwoka ebwaso ete bwenzi asasi mio gose abante baso as individual gose barobuka obonyene bono nigo yakaronso yuya kwante ditkurigoro nigo bono yarekande buna tarabe kabirengera byabya asagote abuna secretary yabo mo bwoka nyanyate kobo full informed gose komanyiwa ningigerete asensemeli ya KICC engakeli ya asemeli ya Nairobi ebyamambire byangemeronkebere na bitano byanyate bigo sign agreement ya sensemeyo korekana karonso okorana ndata getego change birengerio lakini kulengana bali kibega setini gateana ne birengereri binde ose neri bagana ndata kwiligiria lego chikoba gosikobo mokonyi wo murai bwense kochikumosira Raila Amolo Odinga karara kotaka koba debut gono Raila na yakwane ya lead kurigoro anene asali ngase county ya Kitui oinkaronso na yakwane gonto kumayana nde birengeri kyo chigotwara gochi as aramoto kolende nande ni gotebekana oka ikornade jakorte campaign como campaign Raila Amolo Odinga bone kumachikorana contradiction engobere gatia gose otamanya ngikendrede kero karonsa ukwana abande bakwana kolende litukurigoro abantu leaders ba oka bakoragwa na Gideon Moi no balenga sensemeli ya tarakaniti asibagendete gwakera campaign umurai wiki amagia ODM Raila Amolo Odinga bono drama kana byana karonso ngekapi mede ne bono kwana nande okwana bono ntonyi turigireri narari agochikwenda gochibosia sebeja gatano nakabere Oigo Ruto nigago chikobekerwa egutwa yokweruke bendere yekiama gyauda kuligekerogo kyoburayi gwetera ase kyamekyo ase umwako yogekarwa gutwara National Delegate Conference litko ulialero asensemeli ya Kasarani Stadium nigo bago gutwara umusangano yosabrai abantu abange bakagire goikororo ase litko ulialero kulengana no seneta Kindiki Kithure litko ligona nyatkawate abuna nigo bero bereti mono nabagani nabange bakagire goikorora ase litko ulialero nichinguma chamanyituko kwanamna matakarua nabaranyareka wikira naso musangano uyu yakaro litkurigoro arurikanite kabigete cyanga kibwate kikara cya UDA engane jo ya Kalonzo Musyoka Nairobi litonanda se gazeti ya The Daily Nation ekarona toko tigala chidega chinke kwenda somotimoko kolende Kalonzo Musyoka boigo buna gwatebekera renga sensemeli ya Tharaka-Nithi na nyartko ba kago sababa menyi bensemeyo banyar komo kobokona komo siro muraibikia make ODM Raila Odinga nande ni egocha magega yae gotebanga ekero ari nkubekese yuko igwana bintu mbiro bike konye bitara ikira na bunaga netie kurinde winyore waipata rero yokere asoboma bwa oka wikira bono iga byama binde mbiranyar ko bikoreta oseba bigo complain gose bikoreta amangana mange igoro yogo bekesei
no bomo bwazimio la umoja kulinde Kalonzo na bakorekana nande gagukwana buno yo muntu gwateba kulinde nande igali tkuligoro aboleti bali bakumosiranga onye mosigete chi principle chiane andonye monsigete na andonye mwatete kongakire kura wane kura ya ino ye direct which asomorebe kia makia ODM Raila Odinga asengencho bonega na moiro koboko na atebirenga Raila tosha nigagotebanga nimetaba bwatani bana bange nigomokumetie ande nigomwaganitie ngende guikasedeve kulinda sengencho obwanchani bwa bakenya gusense ito ya Kenya na mwire komosira Odinga igo aina mangana siasa kulinde togenda sense moyende ye studio tokoirana tumanya gukora kuliranga na raliaya airubolito Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Chumurigereria kulendo murwaire asegeka kimyaka 34 asubuguma bwao na bera abegetiro ande na bera abemireme mekongu ngo chukoiro monto orara kabere otama iguruje gasiye nkongu bona baraire munaraire igo munabana 88 kurumwaka 88 araire buliro kabona na bari igo elimona mubekiransa akorera acha yae tuwalinga tuwabeka toirecho amache na bakubekese gento nasoke na bari igo mwanchu murigereria nigo tugenda tukobana umungina Paulina yogendrete kongerera makongu Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbobwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eyemukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Biamo non mangiamo di che rende da questo buati hanno recluto da come che la airo portasi ama gazeti di corriere ni combate gazeti ya standard nchi ni combate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya standard kitori geti ko chiko ko sa jinsa cha chirimono ni gobono omosa oli umo na boda oli nyante ga ukagerwa gose ukagire munanero nyarite ga kobe mastermind ya se kumusaga no musbatio ya masense meli ya Nairobi ni gobona abege tubiara litukuri ekero abwate tu angena somo baga o Kenya Tanzania konyoro mumro yokora ni gatakirgo jibichuko ya sense ya isiko kolende litukuri ni gobona nyarite ga kobe ku biara ekera kagiro chuko ikwo asike egambero lituko lialero ni gobwate tu ase boda ya Isebania ase county ya Migori
kulingana na police commander Mark Wanjara ni gatete buna mumroyo ni gatagete kutamba cha sensemo ya Tanzania kurende abanyanyimbo ikare gwente serikali bwatoka kutambe ni gwananya thika kubwatwa bulit kurigoro na kuirwa goika ase akuirwa goika ase police station asebona kagira gochikoigorerwa amastaka gosea gochikogambiwa igoro yako uyuko kagerwa bananero renga sensemeli gosinero renge kiongozi umurai ibubosaga ni boli so como korero muswati oli bobe litkoriri ryange wikieri korengana na batuki gose kyombegeri kyo batuki kyo bosaria mano batuki ni yatebero na nyaora mumuro yimagade nyaora ngobona agochikwa sikambero na kwena gona nkosomerwa ara mamacho ari ajataka akora litko ria rero asebona tebire abolire abana boda bonzi yakubwate bachiko ari abekwe ne serikali ngane yobo igona iruburito ase gazeti ya The Daily Nation na nyatko baga kubiko biara mungwano yu onyatko baga ko choka gusega guchakia obo salino bunereria boli bwakorekaneta sensemo ya Forest Road memo che Nairobi mulikini gagotebanga no nyonyara ko baka gutama na konyara ko ba ka kwibisa tanyara ko baga kubiko biara twarore wikiria eta nigasoto no nyono mutaro gwe sewage na gutamira aroro kurinde abanyanyimbo bamo begete biara somo bago Kenya na Tanzania ekerali ngenchire kugenda sense ya Tanzania bono nge serikali ni bwatoko bakugutambe no tama kia mwire nga naye ole wanted gwikaba kubike biara bono tigachikumirana ne kigambiro goseneri chiko abune katiba egoteba omugano yoye naboko yosoma sepeji ya kiande gazeti ya The Daily Nation kulende kerto gusuka motwe ekiombekerigia EPRA gose Energy Petroleum and Regulatory Authority nigobono Kenya tikoba kigutangaza na koraria amagoria mayike gima ya mafuta ya petroli ya maguta ya diesel na maguta ye taya gose kerosene ekerobono ligori ria mafuta e petroli ria menteta se chiringi sano lirikonyemo kugurira onyago kugurira chiringi emia ya 30 bono komenta chiringi sano igoro kulinda se county ya Nairobi nigobono ligori ase lita ya petroli eguchekoba emia ya 35 135 ase county ya Nairobi county ya Garissa Isiolo chabwe twaroche igere emia ya 40 na isano na isato aigase county ya Kisii bono timanyeti kinyanye lita konyere emia ya 30 neyemo igo bono mente shiringi sano igoro na mafuta ya diesel boigo nigamente taschi shiringi sano ekerobone lita ya diesel egochekoni gwa emia ya 15 nemo kulinda mafuta itaya aro nigatigarite atachenchiri kende gionsi eyekoiranga bono bogimani go bogendete gokonga na inde ya iranirie morobeli noro chagetigwe omwaka eta omotinyoga oikomi ekerobona maguta tirete na bakenya bakareta liberera morobeli ogachakigwa omanyekanete buna subsidy scheme yani enchera yogo chakoirania nse na kuriye merobeli bwanerete yo koirania nsa mafuta egera bakenya mbanyara ko babago chandika korengana neri chiko gose Amendment Act ya 2020 yarenge kwana kyanga maguta tigaira ni wense ta kunya komenta kera lituko asiri gulie liri nyiri mafuta ya diesel ne petrol ekerengo gia isano na isato igoro yemia VAT no ereme asiri gulie lyo igabano bogimani obogendete gokonga kurende nyorere gazeti ya The Daily Nation wesomere igoro yego kina kwa maguta ngikiageretaga kina nandenga inki serikali yarengeretia singane nanda bagote nense ya Ukraine se yenrete nense ya Ukraine na Russia anero yirine video korekana conflict endrete sense meri enero yanyarigi okinia magori ebinte bingi byanyarigi okina bono koranense ya Kenya ebinte bingi Ukraine yaro cross na sense ya Russia koniko tukosabana ense ko somare mbiso ko basenseri ebinto biranense nande nyirona ekere magori ya komenta ige bintu ngomenta bire ane kera amrigoria magutaria mente te ige bintu ngomenta bire na konyi sabuni kere shilingi 200 ngobono manyana bego chikuruange shilingi 200 na 10 ige bintu bya mente ramagori kera binte bingi nigo bigo travelwa nigo bigo tumiwa na maguta igo no kuganye torore na kiensi gotoira bono wikatwe tume producer ena te na wikabwetume yona andu wikabachugwetuma kabisa barore na kiensi kogenda gochibosu kitorire nende abantu mbakaganga bona abantu babwate chigari na bono bachandikiri iguru yo gutumika bwe diesel ne petroli no nyine gari ya matatu eri yo gutumika bone feo nyare nke 50 ngomenta bali
baji siringi na barabu isano bone efya ige guchiko pe 52 yogo koboliwe gali menga menta igoto kuminga nkikiaba abo bono no kero mo Kenya aguche gukunwa na kiri gintu kirige komenta sense ite ya Kenya ikero tuskabosio ge konengerekera sense meli county Homa Bay anene kero abasikali bacha kirobotuki ekero abantu bakariko endororo babita chombe meyo bastab chombe gosetu kwa sense meyo gento kirire abasikali goja kobo yabibotindi sense meyo kero kirire na abantu bakare kororakanana bakwenda sense meyo na gokoro bosali bunobu gose ekobeta chombe meyo chimboli chingondi gento kirire bono sana njikana kuminaki ingige kwirira mbako monto kora egento buneke ekara agochiguita chombe chire innocent yobona basigari sense meli ya Homa Bay ni gobona bacha kirobotuki kwena kena ngige kwirira abantu gokora korengana numuri kwegasetini gatete na chombe isano nigo cyanyarite chigoitwa nigo cyanyarite chigoitu chigakwa ase chinde komi cyanyarite chigatigeru chinkoma ime ase akorokuna Kayabara sublocation Homa Bay sub county yobona basigari nigo bacha kire obotukia sense meyo ngwete na mangana makongo kero monta gochi obeta tugo yao nyeita yakwa yobasigari bacha kire obotukia sense meyo iyo nengane ngogo mwanchu murigereria iyo ekinege konese nginche ngombere ndinki yao korera nyo muntu bwate deni yao genda musabe none bintembia kombia nyara kwa bigo rorekana ase county yetu ya Kisii kero kende na Nyamira muntu akuboka onyora obuchuti bwe ngombe go burusiri gose ngombe nigetunga tungire kero kende ngombe rusiri echuchi yae gose nyeri ye binte imbirororo ne yo nembwembe kolende ndochenga matuka bwango iga embu ya sirira abantu babeira baya bona yiranira sense moye chijirani chitumata kolenda abanyanyimba tiga bakorobotuki kazo uskabosio boigo hase abantu bekanisa gosaba bwatani bekanisa abarayi bekanisa ni goma banyara bakuboria abakenya banyara bakubwatia amachika COVID-19 erigweta nkorwa soko randa kwibinyi bya COVID-19 korengana na statement banyara bakoruri kurigoro Interfaith Council Chairman Archbishop Anthony Muheli ni ganya tikagote abuna no nye serikali ya ruseti gotabeka chimaski ose yaregesete amachikande tigaba Kenya babe maiso na kubwate machikali abekide ekiagera ntokumanya nande ngakyo mulindo ndonse wataka sense yetu ya Kenya yata yote nambia serikali korusi amachikali anyatege kubeka buno kubeke maski ensema ya public ose restriction of gatherings hate habuna aneka tokwenda se mangana yobocholi tigaba ntotubwate amachike kera ntokumanya serikali na bera rusie nande obokongo chiko toto buchiko base ensemo ose asamatuko alebosi gobono abarayibe kanza niko bakurira abakenya na tigato endere kubote machiko ali aranyara gututanga konyora ebinyinyi bya COVID-19 kero togosuka motwe nigoro yo morayibe kiama osomunyakero gobwe magia kanu Gideon Moi oyobono oraririe gwetera sababu atani bae baime ngatari gochia korwanera nande kero gokyo senator se county ya Baringo asengencho bono ekiringa kiaye ni chinguru chiaye ni gaguche guchira ase siasa chia national politics ose siasa chiri chinene kolengana nabo bwatani baye baime nigo batebirenga Gideon Moi bono tigire amangana yokoligia nande kero gekyo nande nigo bareganetie monto ndebwensi yokoligie tiketi goso yokobolia kero kende gionsi korwase anena mona kero kyo ba senator ase county ya Baringo anyare ko bakawa apply asengenche kia mekyo nigo kiareganetie monto ndebwensi ulioganete gochoko kerwanerera gwetera asibale kolengana nande no mubwate no imekigima okanu nigagotebanga Gideon Moi bono nigo konya kogosoreri chigosori chia loko ande bono ta kuira no bono garuche National League yani gaminatinga ne chi siasa chiri chinene chense ya Kenya igota kuira nande gocha kurigikero kyobo senator se county yokarengana no monya kero gose omoliki bwekia mekyo nikisalat nigatebirenga bahariganirie monto ndebwensi asengencho bono gwikira bono gambaranyora oyo gocha kurwanire kero kyobo senator gwetera ticket ya kanu atebirengwa asiere igabantu banyara ko bagwesokia na kwerikia asikia mekyo embe bora kana leta kubwati katoro ende takumurikira mangana magaset kunene barabanya batana no bali mihimo bere chushorori ada kuru machengo ekewanda tuned in with Anne Buyaki Mosingi Richard Makoro
Makora na theano na count me in Korwaliana stage niko ndani ya Ensakia hadi mwisho witi omurugyo ya Divina Nyaboke na bana baye Pinton na Brighton pamoja bateana no bali miyumuru Eriki Osoro Korwa Keumbu Itaro niko ndani na my wife Monica kwambuka tote mnensa kimbia muno na mangana mwendete gutubwateria na gotoretera asinjira endo nguma jumuriria ngagirite na gwikapsa no to ikumweri ba mangana magaseti aseti tukolia rero igo montoni gara nyorere igaseti ya kolende asigaseti ya The Standard page 19 ona botagero origererie page yorire na umori kubuka seti na bori tidiswali linenena is Karonso likely to become Raila's running mate yani Karonso natakire gose natakire kwa uri baga koba omo running mate gose omo konyi umurabikia magyo demrera murodinga sense Merias mio abantu barubite birengera bya bande bagatena yaya Karonso tari kwegeneka abande bagatena na isaine kyara bara beire na Raila kurumaega no yambanya konyora getali nigaoteana bubirengera imbirurabu naye nabo gwesomera ororina kerengera kiaona no kirabu ose nigo gochi gokerwa naye kero matukari gochi bosio sande tukorera basene sema ya magazeti omwanchu murigereria gwikira abo no tugwika mwere bwa magazeti enyorere gazeti elibwanjite onyente Daily Nation onyente Standard gose the Daily ayenyorere bwa somera kero bwate chingaki intwe twari kora kumanyinga nararia ya airo buli tokolinde na mange ari asa magazeti bia mono koira chingaki chiao ko ya tegerera na koira chingaki chiao kurigereria Ndizi TV tigotora enda sense mwende yo mutimoko kero tukoira na oyo mto Brighton naira naye asemesa Ensakia iligo koletera mangana maya asenchira yuboikirano Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya Chingigikero cy'omugusi n'omurobiryo bw'egikoro cy'omugusi oyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'omugusi chingencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakapekirwa service egesarate ky'omungo mugaka wachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabandi ari nyumba mwanyase ba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino omuraria Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi b'ekigusi eriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'omugusi agano tokurigeya mange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cy'omugusi twesemia kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso setunde baba ngae tenga kindoke moiwe kire mambia jama tuko yiwike gochakire Jumatatu goika ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe to gochakeri ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukulia igoro nebo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda sopye kerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe mwanjo moriya rintura gotika maega imana tuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire
iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori. Mitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News, na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News, na sensemo ya Twitter na mwogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogotorora korwa sinsemo chama chengumbwana sesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. None mambe yengo kware na SMS itu ya mangana mai hanena asumoro berbu Ensakia bono mambe ritukunira chimaira chitariki 15 mutinyu gatatu mwaka ujirubere nemero nkebere nebere ningu kwa ninya ro ikaransa wike nengo tebe na ali akwa kande kuritukure goro goika boniga no kuburi kwanena nyara gobanda gukubati mita asense meri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News asense ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News bago na bago to tweet @Ndizi TV News ekarengera kiao ni tukere ndigire daika kirenza wetera sena mbira seskini ya igorabo editariane Brighton Makori. Amatemu ya kirasi guse 12 ni gagendete asiritukuria kabere ritukuria rero kurendiri tukurigoro ni gachagete bene ase abantu banyate bakobe kubiaranira bari batagete gukorera abamwe abamatemu kurende ni babachuku ase koti ritukuria rero ritukurigoro muri kwitu Brighton sagina tubaterite roboti oru ngakyo umuntu yanyate gakobe kubiara ekero agochuku ase koti ritukuria rero. Amatemwa amanene a Kenya Certificate of Secondary Education KCSE yo mwaka o 2021 nigo achaka bene emambia rero abu asaborko gwetania chiribu chimisa na isato merongo etato vaisaransera omorimo bwege songo gose English na bwego chemistry abu asobore ndi bwagenderera gotingigwa ase bituo byonsi byamatemwa korende ase skuru ya secondary ya Kyamabundu ase wodi ya Kyogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii omoroke obo mwako gatatu University ya Kisii ase Rieta Angwenyi Brian Nyakeri abekwa byara aso wekoranya mo ya James Martin na wisaransa gukora amatemwa yo ase libogali ya James korende omo OCPD o Kisii Central Peter Kimani nigo eso kiana gukwanira egekorekyo. Huyu mwanafunzi ambaye alishikwa anaitwa Angwenyi Brian Nyakeri, miaka yake ni 20 na ni third year student pale Kisii University. Alikuwa na keti mtihani akimfanyia ama akimpersonate Nyamoya James Martin. Bunda bagoteba ayo moibine merongo ene nigo abateneneri bamatemu ase skuru ya Kyamabundu bakobwaterana n'abanyanyimbo bamobeka byaro mu Kagero yo abo asbamo minyoki ase getaseni ky'abanyanyimbo gya Kisii na nigo arachego ikiwa bosi weke gambero litskoria angyo korengana nelichiko. Askari waliitwa kutoka Kisii Police Station wakiwa na maafisa kutoka kitengo cha CID na wakaweza kumshika huyu impersonator. Na sasa hivi ashawekwa kwa cell. Mashtaka yake inakuwa processed na kesho asubuhi atapelekwa kotini.
chinga kecho nigo abaibuli bagendererete kubaganiria amaya abarukyo bekerasi 12 abwo bayachaka amatemu abo bene lisiko lya rero nabaganiria amaya nani nabasabira amaya egero mone nabakonye baikaransa n'oboremu nandi abainyurie kibasomera se yakirende abaibuli nainwe baechinga kichingi yasonye icyo yokonyora chinga kichingorora sama wiki ekisatu bakora amatemu litiko lya rero nigo amatemu amanene a Kenya Certificate of Secondary Education KCSE achaka bene abo bono asekura tegenze korwegwa ase unde bwensi uri no kogani usendega ngayo koro ubibyo amatemu ayo nigo aremukirwe getambukirwe getindi korengana n'irikiko korendege ga ase county ya Kisii emambia rero nigo omoreko yo mobo University ya Kisii aserieta Angwenyi Brian abekwa byara aso korero omoreko bweskuru ya Kyamabunde gotoka ase eward ya Kyogoro amatemu alitiko lya rero ngo reporter Ndizi TV kurugega ase omochobo songo retarian Brian sagene isena Roboti oru nigo rwakoretu ase rituko rigoro korende rituko rero nigo rituko riria kabere asa amatemu ayo achagete rituko rigoro boigo oyobegetu biara ni agochigwikiwo ase kigambero ase koti rituko ria rero nani tuchuko kubwateri ng'aki amatemu ayo agenderera ase rituko ria rero igogenderera kobamo na intro ketuguskabosio nigo bono mugwasiri bwegisemi Professor Chuchi Magwa anyandega kuruge kurege tindi gochi ase bari bakageire gose babwate birengeri byokwebera amatemu ayo rituko rigoro nigo abarokyo bere banyarite bakubeku biara ekero togete babwate nyichisimi asa amatemu abo korende nigo banjiretu na kugendera na amatemu abo asibaru asige kurege tindi kyarure oje asibari babwate mbwa boneyo. We already had 2 students with cell phone. We are going to be very soft with them. We shall allow them to take the exams. But I want to once again just warn that any teacher who feels he or she is brave enough to open particularly the second paper, we shall know where you have done it and we shall come for you, just like we did in Nigeria and just like we did in Tanzania and other places. Otherwise, this is not enough to say this is a presidential legacy. This is a Kenyan legacy. From 2016 to 2022, delivering credible exams using the multi-agency team, particularly the other ministries of Interior, coordination of the national government, and the Ministry of ICT, headed by my brother, Mucheru, together with all the other stakeholders, including the press and all the others that have made sure that this is possible. Abaremi himeye kaunti ya Kisii nigo baumiranite rituko rigoro irigukwanira emiroberio ao erikwena kimino boremi ngo kinabura sorogongo rwagusi no muri kwito mirudwe mamanyi agotwerera oboremi nabwegete kyomogongo asogokinia uchumi yenseito ya Kenya. Abaremi bechikawa korwa orogongo rwagusi nabo igokorwa Homa Bay rituko ria rero mbakora omosangerekano oyo wenerete koragwa no mwaziri w'oboremi Peter Munya oyo otaikirana na gotoma omokonyoye elio gokwanira chinchira chirabwatigwe gokonya abaremi elio gochogokinia ligesa. Tuangalie hii mambo ya price. Unajua price ikiwa mzuri hata mtu mwenyewe anafanya kazi kwa bidii akijua atapata kitu. Bonus pia tutajadiliana na yeye. Nione bonus hii tea wanapata bonus. Mbona coffee hawapati? Nitamwambia watu wa Kisii wamesema wanataka bonus. Kwa hivyo wewe jibu au mara moja. Mambo ya factories. Nimeona mmesema factories ziko na matatizo. Vile commissioner amesema kuna chache zile ambazo tumesupport lakini tutaendelea kusupport na tuongeze mkono kidogo ili factories zetu ziweze kufanya kazi vizuri, zilipe wakulima vizuri. Tuwe na nursery za kutosha ambazo tutafanya research ama utafiti. Tupate zile mbegu ambazo zitafanya vizuri zaidi. Hesman Onsaligo oyore omwaziri w'oboremi e county ya Kisii nigo nere akwanira abaremi ase omosangerekano yo ase boigo abarai ao basanga na abaremi abo. Production of coffee in Kisii imeenda ikienda chini kwa sababu ya pay. Tusaidiwe tupate machines nzuri, ndio utaona quality ya coffee ya Kisii ikienda juu. Idea maneno ya seedlings
tusaidie hiyo waiver. Ningewaomba wakulima wetu, serikali ikitusaidia kutoka upande huu, na sisi pia tukae gangari kutoka upande mwingine, kumaliza mambo ya corruption upande ya masaya. Abalemi korwa chinseme echo chonsi nigo barwa amagani abo ase basaba serikali kubanyora ase obolemi bwabo. Farmers are complaining about inquiry. When they go to inquire about the circles or what is there in the circles, it takes too long. And the inquiry fee is just too high. Awe meharibika. Munaona viongozi munakula pesa ya wakulima. Yikolpota lya egeta seni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Abwatani aho nene abekia magia ODM korwa sensema ya barabu nigo babwata maisugusu anene ekero bakubori ngakio bochorio bokebwe byame butakeri gokorekana tatunyororo botioru asenjera yobokirano ekero ebyama aho bigendete kweroberia gojaso bochorio boke na kubachora bali baguchukurukie bendere yokorigi ebirogo aho nigo bono ekiombe kemo koru asensemo ya barabu kimanyekante buna barabu ODM political arena Kenyarire kwesokya na kubori oboteneri bwe kiama gi ODM gochiko bachora bali bakwiruki ebendere yo asobwene no bwasyoku twamachirikorana ODM ekarobisirogora ali ndikwota mbadagete gotochiesera kamali eyu ndoli goitaba bana bana popa muntu taretwa toche gotenena magega yale unless onye bakomoere ticket kururuguru mangana ya toka tebi kubuna delegate bakeigo bagenda bachikochora intubuna abantu ODM totaliko ba involved we resist twakanire tekoba toreterwe abantu ODM ni baba emerongo 20 lakini togende primaries e ballot tochore oyoromu ya kurwe sabu 20 the head office ya Nairobi eri abantu bakurukuna party royalist first bali ba very party for a long time and banye kolire gas banyare kuligere bitangani baye ticket boigo abasubati na barabo nigo banyarire bakoboria unabaye gwa mabaga aisaine irikorigia ebirogo byoborai ase ekiama ekyo kubaliwa sisi pia kama wanawake gender pale iweze kuwakilishwa vilivyo, kwa sababu most of the time kuna wakati mwingine huwa tunasaulika na wanaona ni kawaida tunapowachwa nje. Abasaye na barabo nigo besokire bateabuna nirebuya abarai gochorwa bali barachikoreta amoncheri ao onyandiria kana kyanarikana egento gekoro kunga nomination chigo chansa igase ground chinyare ko bachiwanjirwa abasaye bachore omurayo kwegwe ticket ya ODM asenjerere yekene tenyaranga igorali bali bande benyare tas chibes chabo se binto gete bagwe ticket ba chansa iganga abasaye bakire tukura tekonare libari no balema nigo bono batogirie serikali anekro batebiruna chinga kichigura chiwakwa batakere gwaigwa libagali tangani onko boli baba batangani kubikwira ni ba kabana kogendaka abantu ko bakuruta chinta cyo banyoranga barabungale bayigiti chinsogo naende ninganchite ese merobelions pia gokole kana ase popa ekiagera kero to ikira ase merobeliga na wanko nyora tangani libuya boigo ekiombe ekyo nigo giatogirie umurai bwense Uhuru Kenyatta asokoira libagali abene na komochora umurai bwe kiama ODM Raila Odinga igo tokumoira ne limbuya mano totalikorosa nande tutamaitie karango tokometeina kikengani kuripoteria igataseni kia Ndizi TV iritariane Brighton Makori umurai bwe kiama gia ODM Raila Odinga the 5th ni gara sensemo ya UK gosirondoni asagujukwanira mangana ao ayaringito bojori bwensi ya Kenya ubogojokorekana umwaka uyu gaboigo ni gojukumirana gosugukwana mangana international community ya sensemeyu ekara gojugutware tareyo ya matukatano asenseyu. Basically going to be like an ambassador of Kenya outside there. I've been invited to give talks at different institutions. One of them is the Commonwealth Institution at Marlborough House, and then Chatham House. But I've also been going to be engaging the media and so on. I'll also be meeting Kenyans
and talk to Kenyans about development back here at home. And I'll also be going to be talking to the media, as it were. So generally, I'll be meeting friends, businessmen, politicians. I think I've got a bag full of engagement, as it were. But I think I'm going to be ambassador of Kenya. Ekiama gia UDA ni gore gojo twara musangano yo mondina segeti gia kasarani anene krobaga chikobekera umuraibu ekiamekyo Dr. William Ruto egutwa yo chikuruke bendere ye kiamekyo anene kusokuryo uraibu ense umwako yoiga nigo musangano yo bwariganirie asaba bwatani ao bakagirwa chikara musangano yo. Na katika kongamano letu kesho tutaidhinisha mgombea wa urais wa chama cha UDA ambaye pia atakuwa mgombea wa urais wa ule muungano wa Kenya Kwanza, Mheshimiwa William Samoei Ruto, na tunatarajia kuwa na delegates, wale delegates ambao wamealikwa kama 5,000, lakini wanachama wengine kama watapitia, hakuna mtu atafukuzwa hapa. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kutakuwa na amani. Kesho ni sio mkutano wa kisiasa, kesho ni mkutano wa chama kutoa kiongozi wetu ambaye tunaenda naye katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. We expect the leader of the ANC party, the Honorable Musalia Mudavadi. We expect the leader of Ford Kenya party, the Honorable Martha Karua. We have other invited guests, other party leaders who will show up. We will not give you the names right now. Aina na kwa ni asemambi yabona kolende nyoro na gekuraga chinza isano nibire chambaso ni nchi ko ira na semesa ya mangana maya ari ne kuma ina rali ali agenda tukwatika ime na isko ya gusigongo kubono endele kubwati mirubeto na ande tosuka ingonyora na bakonda gutobwati sense meli yimtanda Facebook tonyora Ndizi TV News boga sense ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News na bakoto tweet @Ndizi TV News kanengari kyao ni otukere kireda kirenza gwetera se namba eyira siskini ya ugora umonje mulire ine no manyete buna mangana yo kominyoka gosedayo lea asabana nigo kore gogo itabana mono asensi to ya Kenya gosa sensengima igo asege kagetari getambe koroboni gani gukonyora na Sara Nyarangi Ontita karba koba no munyagitari gosemo manyi bwa mangana ayo inde bakwanire linganelyo igo tosuka injendoke Brighton Makori. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enote isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Sabusia ze wazito Sabusia ngaise ino Abamura basabusia ngaise ino
abamura basabusya ngaise ino abamura basabusya ngaise ino boge tutu bogirango nyali bali kosembo basi tata abamura batata kakimwachire nkuma abamura batata kakimwachire nkuma muziki moko bugia nuri abantu batete muziki moko bugia nuri abantu batete moko bugia buya abantu baiwa buya moko bugia buya abantu baiwa buya aya bundisini atata buya gatera ogotera buya abantu baiwa buya ogotera buya abantu baiwa buya idio nikabinga tata buyoko buya idio nikabinga tata embuyoko buya idakia egezubati buyoko buya lakini mbarababe bagogo kwana bobe lakini mbarababe bagogo kwana bobe alegisando ngaki buyagatera ayalegisa ngaki buyagatera maiki moku watata buya mogo kwana maiki moku watata buya mogo kwana ijadi birundu buya mogo tenga kaburo tumbato buya mogo tenga aya mugaka nyukuyo embuyoko buya sakalia mugaka embuyoko buya baburo magonga tata embuyoko buya ayo mwana tomwe kakimuyoko buya lakini mbarababe bagogo kwana bobe lakini mbarababe bagogo kwana bobe abamura basabusya ngaise ino abamura basabusya ngaise ino boge tutu bogiranga bomachoge bose bontari tata abamura basabusya ngaise ino abamura basabusya ngaise ino boge tutu bogiranga bomachoge bose bontari tata sabusya